l'île d'Elbe. Non loin des rivages de France, il est une île au sein des mers. C'est là qu'éveille l'espérance et le fléau de l'univers. Et c'est là qu'abusant du droit de la victoire, on jeta le héros poudru renversé pour les laisser vieillir comme un glaive émoussé qui se ronge dans l'ombre et se rouille sans gloire. Pourtant l'exilé et la rigueur du destin ne point encore ravi l'aspect de la patrie. Et souvent à ses yeux une rive chérie se dessinait certaine à l'horizon lointain. Aussi, lorsque du soir descend l'heure rêveuse, il promène ses pas près des flots azurés, et sa pensée aventureuse voltige avec ardeur vers ses bords désirés. Mais un jour que ses yeux, rayonnants d'espérance, avec plus de transport dirigés vers la France, en cherchaient l'ombre vague au bout de l'horizon, sifflement lugubre environnant sa tête, une voix lui cria du ton de la tempête. Napoléon, Napoléon. Cette exclamation, pour toute autre effrayante, a retenti trois fois. Le héros étonné l'entend et, de sa main brûlante, soulève en murmurant son front découronné. Et la voix ironique a repris la parole. Napoléon le Grand. Qui t'arrête en ce lieu? Qu'as-tu fait de cette auréole qui brille à ton front comme celui d'un dieu? Pourquoi donc parle-t-on laisser ronger tes armes? Pourquoi laisser couler ton âme dans les larmes, toi qui ne puis jamais comprendre le repos? N'as-tu donc plus la main qui lance le tonnerre? N'as-tu plus le sourcil qui fait trembler la terre? N'as-tu plus le regard qui produit les héros? Serait-ce que ton bras se lasse de la guerre, ou tes amusements cessent-ils de te plaire? Car dans tes loisirs autrefois, tu jouais avec des couronnes, et l'univers vide à ta voix, des rois qui tombaient de leur trône, et des soldats qui passaient rois. Depuis, Napoléon a changé de visage. Qui que tu sois, dit-il, cesse un cruel langage. Il faut, pour m'outrager, attendre mon trépas. L'enfer est contre moi, mais ne prévaudra pas. Au-dessus mortel, quelle est ton espérance? Ta main paralysée abdiqua la puissance. Songes-tu maintenant? Pourquoi dissimuler? Au bruit de mon réveil, l'univers peut trembler. L'univers, il rirait de ta vaine menace. Le succès, je l'espère, absoudra mon audace. Et tel événement, en servant mes projets, peut me placer plus haut que je ne fus jamais. Et si toujours ton cœur à la couronne aspire, si c'est par lâcheté que tu quittas l'Empire, honte à toi. Non, plutôt honte à mes ennemis, car ils n'ont pas tenu ce qu'ils avaient promis. Par l'abdication de toute ma puissance, j'ai cru épargner des malheurs à la France. Mais j'eus tort seulement de compter sur leur foi, et le cri de mon peuple est venu jusqu'à moi. Mon œil a vu d'ici sa profonde misère, ses triomphes livrés à l'envie étrangère, ses monuments détruits et ses champs dévastés, la discorde, la haine agitant ses cités, la trahison. Pour lui, que pourrait ta faiblesse? Jadis, il imposait la chaîne qui la blesse. On lui rend maintenant les maux qu'on a souffert. Crie donc de le défendre, et laisse-lui s'y faire. Napoléon, il paraît absorbé et réfléchi profondément. Crainte, repos, enfer de toute âme brûlante, victime d'une injuste loi. Le père des humains tourne ses vues ardentes vers le séjour dont il fut roi. Il voudrait, pénétrant dans l'enceinte secret, ressaisir son pouvoir en dépit des destins. Mais un géant veille à l'entrée, et la foudre lui dans ses mains. La foudre, le géant, qui d'une âme timide, paralyse les faibles pas, ne sont rien pour l'homme intrépide, dans l'esclavage et le trépas. Le péril qui l'attend, s'il veut briser sa chaîne, ne fait, en l'indignant, qu'aiguillonner son cœur. Qu'importe que la mort du vaincu soit la peine, si le sceptre et la gloire et le prix du vainqueur. Bien plus,
son courage ou bien de sa vengeance, si déjà tout un peuple attend sa délivrance et nomme le sentiment par l'honneur inspiré, l'appel vers ceux qu'on opprime, alors hésiter est un crime, oser est un devoir sacré. Par l'oubli des traités, on a brisé ma chaîne. On menace en ces lieux, mes jours, ma liberté. C'est du sang qu'il faudra. Le sort en est jeté. Ah, mon âme en frémit, mais n'est point incertaine. L'imprudent qui m'a remplacé aux Français opprimés a dit, pour qu'on le craigne, peuple, prosternez-vous. Je suis roi, car je règne. Votre empereur est renversé. Ouais, j'abdiquais l'empire. Il en a l'avantage. Mais je n'ai point de même abdiqué mon courage. Si Jean m'applace, il a compté sans moi. Car, détournant l'espoir où son orgueil se fonde, à mon tour, je vais dire au monde, je suis vivant, donc je suis roi. Alors ta royauté sera bien éphémère, car la mort doit répondre à tes prétentions, et tu verras tomber ton aigle et son tonnerre sous le glaive des nations. Mais, que dis-je, la mort n'est rien à ton courage. Le feu d'un grand dessein dévore tout effroi. À ta présomption qu'importe un noir présage. Tout ton destin t'enchaîne et tu n'es plus à toi. Le destin m'appartient, et moi-même à la France. C'est pour son bonheur seul que j'emploierai toujours mon glaive, mes vœux, ma vengeance, et ce qui reste de mes jours. Va, quoique ta menace ait annoncé l'orage. Une barque m'attend. Et tout est décidé. Mille peuples, en vain, veillent sur mon passage. 600 Français et moi, l'équilibre est gardé. Mais toi, pour qui, dis-tu, l'avenir se révèle? Toi, dont la prophétie est pour moi si cruelle. Quel est ton nom? Es-tu des cieux ou des enfers? Tu le sauras un jour. Va où le sort t'appelle. Je t'attends au-delà des mers.